Gentis, N sa ta ben fala un koiza muitu inpurtanti ki N tive ta faze uns riflekson di mi mesmu, ma nha pesoa. N kre konpartilha ku nhos purki sabedoria é lánpida di mundu. Ter konhisimentu, ter informason, ma bu ka ten sabedoria di bu aplika-l é un prubléma gravi. Pur isu ki N sta pidi kada un di nhos ki sta ta entra es live li pa nhos konpartilha. Purkê ki N ta fla nhos kela? Purki susésu i insusésu sta na nos mon. É primiditadu. Primiditadu ta siginifika Primiditadu ta siginifika ki a prinsipiu, a priori dja nu sabe kuzê ki sta ta ba kontise. É un koiza muitu inpurtanti. Nos susésu, nu sabe ki é susésu antis di nu kumesa-l, purki susésu bu ten ki ten vizon. Si nu ka ten vizon, si nu ka ten prupózitu, si nu ka ta kridita, si nu ka tene fé na kel ki nu sa ta trabadja pa el, evidenti ki nu ta ten insusésu. Si bu ta si nu ta distrai, si nu ta sta sô na konflitus ku konpanheru, si nu ta sta sô na disvaloriza konpanheru, É evidenti ki nu ta ten insusésu. Si nu ta sta sô na vidas mundanu, é evidenti ki nu ta ten insusésu. Si nu ta prokura verdadi, si nu ta prokura onestidadi, si, gentis, bu ka, nu ka meste ser perfeitu. Si nu sa ta plania, nu sa projeta, nu sa ta strateja pa nu konsigi alkansa nos propózitu, ka propózitu di otu algen, evidenti ki rezultadu normalmenti é susésu. Susésu é ka konparason entri mi ku bo. Pamodi nha vida E ten un propózitu, di bo ten otu propózitu. Ami N ka pode konstrui nha susésu na bu susésu. I nos kabuverdianu nu ka inxinadu kel-li. Nos kabuverdianu nos nu inpodu désdi mininu. pa nu ser algu ki kel algen kre pa nu ser. I nu ta kria na kriansa na un anbienti mesmu un anbienti tóksiku ki tudu kriansa é na skóla, é na igreja, é na rua, é dentru di kaza, é ku sotu, é ku gritu. É ku raiva, é ku medu. Ker dizer, anos nu ten, nu ten un problema gravi ki é ku enkontra nos propi identidadi. É ka abri boka pa N fla, dja N enkontra nha identidadi, dja N da palma, oh, parabéns. Nau, é ka keli nau. Identidadi é esensia di produtu. Sima Un simenti di mangi, se identidadi é produzi mangi. É ka ta produzi banana. Kel-la ki é identidadi di simenti di mangi. Nton, djentis, N sa ta ben fala ku nhos un poku sobri es kiston li, purki nos kabuverdianu, N sa ta repara ki nu sa ta konstrui nos futuru, nos susésu, nos vida na susésu i na vida di otu algen. Tu maioria di kabuverdianu ta pensa na pulítiku pamodi sta muda bu vida, na partidu pamodi sta muda bu vida, na guvernu pamodi sta muda bu vida. Djentis, si nu ten prubléma dentru di nos kaza, Ka ten partidu, ka ten guvernanti, ka ten prizidenti, ka ten ministru, ka ten tribunal, ka ten ningen ki ta fiksa un prubléma déntu di kaza. Família é bazi strutural di un sosiedadi. Si un sosiedadi sa distrui família, é evidenti ki kel sosiedadi é un sosiedadi perversu, é un sosiedadi. ki ka tene futuru. Ka nu en pensa pamodi nu ta tene nos kaza, nos famílias distruídu pamodi pulítiku, partidu ô guvernu sa ta ben rezolve-nu prubléma di dentu di kaza. Djentis, kel-li é ka pusível. Kel-li é ka pusível. I nos, tudu koiza di kriolu, nu ta pensa normalmenti na exterior, na vida fóra. Nu ten ki dipende di opinion di algen. Nu ten ki dipende di ideia di algen. Nu ten ki dipende di like ô non like, ô di kumenta ô ka kumenta, ô di u ki for di algen. Nu ten ki sta na Facebook pa nu djobe susésu. Gentis, susésu é un trabadju, é un prujétu. É moda óra ku ta faze un aranha-séu, ta fazedu aranha-séu, primeru el ta studadu terenu, Dispôs el ta fazedu injinharia, dispôs injinharia quer dizer arkitetura, injinharia, dispôs kel projetu ta fazedu un orsamentu. Abo bu ka pode faze orsamentu di un projetu antis di bu tene kel projetu. Orsamentu é últimu parti di projetu. I projetu akabadu ta dipende di projetu analizadu, studadu, stratejiadu i ku orsamentu. I si nu repara, anos nu ta kumesa faze un kaza, orsamentu ta ta muda. Nhos repara, nu ta kumesa faze un projetu na Kabu Verdi, bu ta faze un kaza na Kabu Verdi, ka ten dia bu ten un dadu izatu di presu di kel kaza. N ka sa fala-u kel é di nos. N ka sa fala-u go na projetus di governantis, ke dinheru é ka di ses, ke dinheru é di Stadu. Si ku nos dinheru, nhos repara, nhos dja N sa fala ku nhos koiza ki ki nhos ka ta papiadu, ki nhos ka ta papiadu. Si ku nos dinheru, nhos obi li, si ku nos dinheru nu ka ta konsigi ten un projetu tanjente a kel kustu di kel projetu ki fari ku dinheru ki é ka di di nos, ki nu ka sua-l, ki nu ka ten el. Nu ta insulta mi un di kes prinsipalmenti, nu ta insulta kuruptus, ladron, bandidus di Kabu Verdi, ma será ki nu ka ta roba nos propriu kabesa? Nos é ka bandidu di nos propriu kabesa, di nos propriu kaza, di nos propriu familia, di nos propriu vida? Kel é un pergunta ki N ta faze. Repara, nos nu ta vive na emoson, na aparênsia, na u ki o aparecer e o ser é dos koiza diferenti. É pur isu ki N tive últimus ténpu li ta afasta-s un poku, purki N xinti un poku perdidu, N perde. Gentis, N ka sa fla nhos N perde dinheru pamodi N sabe ma N perde dinheru, N perde nha ténpu, N perde nha ténpu, N perde txeu koiza, má mi N perde gó nha pesoa. N ranja un monti inimigu i ka mi ki ranja, é manera ki N ta pâpia, manera ki N sa spresa, manera ki N sa ta projeta, manera ki nha ki nha ki nha konseitu di u ki N ta pâpia, di u ki algen ka krê pâpia. Di, di, di realidadi di verdadi é ta fri. Ora ki nu ta prokura verdadi, gentis, verdadi é un koiza ki, ki bu ka ten komu tadja-l. Ou é ta sirbi-u ou é ta fri-u. I nos povu ta vive di mintira. Nos povu é un povu perversu. I u ki é inkrivel, ora ku ten un sosiedadi perversu, grupus perversu, familias perversu, jovens perversu, adultus perversu, kriansa ta kria intoksikadu na kel perversidadi, e ta kaba ta kontamina u ki ta prokura verdadi, u ki ta tenta papia verdadi. Si abo é verdaderu, bu ten prubléma. Es ta txoma-u di prublemátiku. É kapás di es leba-u tribunal, mo kazu di mi. Gentis, bu ta faze so bu abri boka, bu papia verdadi, bu tene mundu pamodi mintira dja invadi povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ka sta sinseru. Povu di Kabu Verdi ta vive di mintira. Anos é un povu manipuladu. Anos é un povu triste. Anos nu ta ba festival. É felisidadi di kriolu é kel-li, festival. Festa, paródia, sabura, seksu. É kes kuzas mundanu, koizas ki ka ten. Felisidadi é stabilidadi. Felisidadi é ka ten un anu ta spera un festival, un anu ta spera un festa di noti. Serveja ka pode ser nha felisidadi, whisky ka pode ser nha felisidadi, padjinha ka pode ser nha felisidadi, kokaína ka pode ser nha felisidadi. Nha felisidadi ka pode ser intoksikason. Nha felisidadi ka pode dipende di bo. Nha felicidade ka pode ser bu felicidade. Nha felicidade é di meu, é, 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 é um coisa íntimo, é nha intimidade. Mas para ter felicidade não tem que ter requisito. A boca pode fazer um bolo de chocolate sem chocolate. A boca pode ter felicidade, boca pode ter sucesso, boca tem paz, boca tem harmonia, boca tem projeto, boca tem análise, boca tem propósito, boca tem direção. Imagina um barco na mar sem lemo, Ku kapiton. El ku kapiton ma e ka tene lemu. Kuzê ki kapiton ta faze ku kel barku? Ami N ta kridita ki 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 sa falta-nu txeu kuza na nos tudu. Nu foi tudu enganadu. Nu foi tudu enganadu di kriansa. Nos pais, nos pais foi enganadu. Nos vizinhu, nos tiu. Nu vive tudu na mintira, tudu ta dipende di konpanheru. Nu ka inxinadu konseitu di koizas. Pur izénplu, modi ki nu inxinadu? É ku tapona, pontapé, kakerada, palmatória, xikóti, sintu, manduku. É di tudu manera. É géra. Djentis, nu ten dizikilibriu óra ki nos na mininu. Kuzê ki ta orijina un algen di mininu ta sotadu? Kuzê ki el ta ser na futuru? Ta sotadu ma Djentis, ami sotadu ki N sotadu é txeu dimás. Asves sen razon. I abo si bo ka sotadu, ma bu kria djuntu ku mininus ki sotadu. Abo, omi ta kria anbienti, ma omi ta dipende di anbienti. Abo, ora ki nu kria anbienti, ten padron di kel anbienti. I kel padron di anbienti e, e ta, e ta inpoi, purki kel anbienti ten ki ser, e ten ki ten un padron, e ten ki ten lei, regras pa lejla kel anbienti. É ka kada algen ta pensa di se manera, nau. Kriolu kada algen ka ta pensa di se manera. Ningen ka sa pensa. É kel-li ki é prubléma. Anos nu ka ta pensa. Anos nu ta odja nos benefísiu. Nu ka ta pensa. Benefísiu i, i, i pensar é dos koiza diferenti. Sima Descartes fla na Problemática da História, Cogito ergo sum, logo penso eu existo. I ora ki abo go bu ta ser inkuraladu, bu ta mostra bu kualidadi, Pamodi bu ten un valor, bu ten un propózitu, bu ten vontadi, bu ta kridita, bu ten fé. Algen ki ta sta djuntu ku bo ta krê tra-u di kel kaminhu ki bu sta pa bu fika na se kaminhu pa bu pode ten susésu. Kel-la ka pode ser. Bu ka pode ser. Ami N ka ten ninhun autoridadi Di N entra dentru di bu vida pa N pa N muda bu vida. N ka ten es li. N ka dadu es kapasidadi. Pamodi N ka ten es lijitimidadi. Purki Deus koloka na kada un di nos, nos esensia, esensia di Deus. Kada, sima un Porsche, E ta konpodu na fábrika di Porsche. Ferrari é na fábrika di Ferrari. Ka ten dia di bu leba un Ferrari na fábrika di Porsche pa Porsche mexe nel. É, é anti-lei. E ta da multa. Ô pa bu leba un Apple pa Samsung. Djentis, na nos vida inda é pior. É más restritu di ki Apple, di ki Samsung, di ki Porsche, di ki Ferrari, di ki Lamborghini, di ki un kerker, di ki Boeing. Nunka u ka ta panha un Boeing pa u konpo-l la na na undi ki ta fazedu ATR. Si bu panha un Boeing ki bu leba la na fábrika produtora di ATR, si es bai ti es. es mexe na kel Boeing, é un notísia internasional, é un prubléma gravi. Pamodi Boeing kuandu ta produzi Boeing, e ten tudu lijitimidadi, e sina tudu dukumentu ki é el ki é responsável di kel avion, di kel konstruson. Agó nu imajina agó na nos vida, si un Boeing ka pode ba fábrika di ATR, si un BMW ka pode ba fábrika di BMW, di, di Mercedes, si un Ferrari ka pode bai di Porsche, si un Apple ka pode bai di Samsung, imajina agó bu vida agó, nos vida. É só un reflekson ki N sa ta faze kurtu pa nu pode analiza. Djentis, nu ka sa ba ninhun lugar si nos vida ka muda. N sa garanti nhos kel-li. I el ta piora. N sa garanti nhos kel-li. Nu ka ta bai ninhun lugar pensandu pamodi bo ki sa ta leba-m pa frenti. Ninhun lugar. N ta, N ta garanti nhos serteza absoluta. Si N ten un karu ki tene prubléma na travon, kuzê ki N ta faze ku kel karu? N ten ki leba-l mekániku pa kel travon ser fiksadu. N ka ta ba leba-l pa un pintor pa ba pinta karu, pamodi travon é ka pintura. N sa ta da nhos un izénplu, metáfora ki N sa ta uza, ka sin? Nton, nos vida é sin, é más di ki un karu. Será ki nu tene travon? Será ki nu tene volanti? Será ki nu tene direson? Será ki nu sabe distinu ki nu sa bai? Ou será ki nu sa ta kria un kaminhu ki ka izisti? Será ki é ka iluzon? Djentis sa fala nhos en tudu sentidu di vida. Si N spera pa bo, N ta móre riba di rótxa ti N móre. Si N spera pa bo, pa bu transforma-m. Deus izisti pa kel-li. É El ki é nos fábrika, é El ki é nos produtor, é El ki é nos kriador, é El ki é nos injinheru. Úniku manera di nu fiksa nos vida é pertu di Deus. É ka pertu di ninhun ómi i di ninhun mudjer, di nen dinheru. Pamodi as vezis bu ta ten dinheru, bu ta ten karu, bu ta ten kaza, bu ta ten txon, bu ta ten barku, bu ta ten avion, bu vida ta piora. Mi N ta mostra nhos klaru. Whitney Houston éra rainha di pop. Whitney Houston. E móre milionária pamodi konsumu di droga. Trafikantis di droga ten dinheru ki ka ta kaba. Ma na fin es ta kaba na kadia ô na simitériu ô na ospital. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é mutu inportanti, gentis. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li sin é mutu inportanti. I nunka ka nu konstrui nos, nhos spera di gentis, sô pa N pode. Nunka ka nu strui, ka nu konstrui, nunka ka nu konstrui nos futuru na futuru di algen. Nunka k'o faze kaza na txon di algen. Nunka k'o faze kaza riba primeru andar, riba di res du txon di otu algen. Pamodi dia ki bu kre ba primeru andar, el ta fitxa-u kaminhu, bu ka ta konsigi subi. El ta kria vedason, bu ka ta konsigi entra. El ka ta abri porta di subida di kar di skada. Purki bu sa ta pasa na se tiritóriu. Na nos vida go inda é pior. N ta faze un pergunta, pamodi ki nu ka ta ba faze kaza riba kaza di algen? Kel é un pergunta ki N ta faze-u so pa nu ten un riflekson. N sa ta fala di vida go. Ah, N sa fala nhos di vida, ma é un metáfora. Pamodi ki bu ka ta ba faze kaza riba un res du xon di algen? Pamodi bu ka ta pensa kel-la? Kel é un pergunta ki N ta faze. Ah? Bu ta bai bu ta atxa algen ku se rejistro, bu ta fla, Seli, N sa ta kunpra-u bu riba di bu kaza pa N faze un primeru andar. So bu faze, nhos ten prubléma. Pamodi, si bu ba faze sugundu andar, el ta fla-u nau. Pamodi el bende-u so pa primeru andar. I abo tanbe bu ta kumesa ta ten prubléma. I si dia ki el kre ronba se kaza, komo ki bu kaza ta fika? Abo sabendu ki fundason di bu kaza é se kaza. Na vida tanbê é si. Gentis, N sta fala nhos di fundu di nha kurason, wisely, ku sabedoria. Nu ka pode faze nos vida riba di vida di algen. Nu ka pode distrui un pa nu konstrui riba di kel vida di algen. Nu ka pode, N ka pode ten nha susésu na bu susésu. É ka ta da obra, é ka ta funsiona. A non ser si N ka ten nun planu, a non ser si ami é un parazita. É pur isu ki nu tene un país tudu trapadjadu. Nu tene país nau, kabuverdianu tudu trapadjadu. Ti algen na stranjeru trapadjadu ku Kabu Verdi. Sima nu ta fla, nos nu ben, nu sai di stranjeru ma nu sai di Kabu Verdi ma Kabu Verdi ben ku nos na nos kurason. Ma nu ben ku un Kabu Verdi trapadjadu. N tevi ta faze uns pequenas reflexão. Kuantu más nu afasta di prublema di Kabu Verdi, midjor nos vida ta projeta. Nu faze un kuza li só pa nu ten un análise. Nu ten un noson di nu faze kaza na Kabu Verdi. Tudu kriolu kre faze kaza na Kabu Verdi, ka? Bu ta gasta, xa N poi na mínimu, un 10 mil kontu, 100 mil dóla. 100 mil dóla bu ta gasta pa bu kunpra, pa bu faze un kaza na Kabu Verdi. N sta fla 100 mil dóla ki é 10 mil kontu, ka? Óra ki kel kaza sta, bo ka ta mora na Kabu Verdi. Abo ka ta mora na Kabu Verdi. Kel kaza é ka pode fika fitxadu. Só pa bu ta ba pasa féria un mês é un mês, un mês pa anu ô dos mês pa dos bês pa anu. Kel kaza ka pode fika paradu, é ka pode fika fitxadu. Bu ten ki paga un algen pa djobe-u kaza si bu ka kre renda kaza. Kel kaza ta ten un algen la pa kuida del, ki é pa paga lus, pa paga agua, pa linpa, pa djobe si ka sta robadu, pa djobe tudu kes kondisons. Ka sin? Abo ten ki paga algen go pa djobe-u bu kaza. Pa bu paga kel algen pa djobe-u bu kaza é más di ki 15 kontu. Ningen ka sta ba resebe-u 10 kontu pa djobe-u bu kaza. Nhos imajina go, abo bu ta bai pa 35 dia, 45 dia pa Kabu Verdi, ô 2 simana ô 3 simana. Kel algen sta na bu kaza moradu, ta guarda-u bu kaza ti óra ki bu bai. Bu poi 10 mil kontu, inda bu ta kontinua ta paga pa algen djobe-u bu kaza. Agora, si bu ka kre tene bu kaza fitxadu pa algen sa ta djobe-u bu kaza, bu ta poi na renda. Ora ku poi na renda, renda na Kabu Verdi di un kaza ka ta pasa 30 kontu. 30 kontu é 300 dóla ô 300 euru. N sa ta faze-u mais ô ménus si, 300 euru. Nhos odja, nhos faze 300 euru é 30 kontu. Nhos faze 300 euru pa bai ti txiga na pa, pa tra dinheru di 100 mil euru, E ta da-u 20 i tal anu pa bu konsigi tra dinheru ki bu gasta na faze kel kaza ku 100 mil euru. Abo go, bu tene 50 anu, ku 76 anu, Ku 76 anu, i N ka sta fla-u nen na konpu kaza, na pinta, na kes tudu kuza ki ten ki fazedu, ka? Pa u konsigi ten bu dinheru pa tras, ki é kel 100 euru. Ma abo, na 26 anu, 100 euru ten ki multiplika. El é, abo ka pode sta ta kóre tras di 30 kontu ô di 300 euru pa u pode rekupera bu dinheru konstrui bu kaza. Por enkuantu, si u sta na stranjeru, bu ta kunpra un kaza, pur izenplu, pa 2 i 300 mil euru, 300 mil euru. Bu ta pô-l na renda 2.000 euro ô 2.000 dóla ô 3.000 dóla pa mês. Imajina, na un períodu di un 15, 20 anu ô ménus, dja bu tene kel dinheru rekuperadu i bu kaza sta tudu tratadu ku kuidadu, purkê na undi ki bu sta vive. Bu ka ten ki poi algen pa fika ta djobe-u kaza, si renderu sta straga-u kaza, si tudu kel prusesu, si renderu sta paga agua, si renderu sta paga lus, si renderu sta ta paga-u renda inda pur sima. Pamodi ten renderu ta paga-u xis tenpu, dipôs el ta kumesa ta traza renda, renda ta fika ta munta, é un otu prubléma. Abo bu mete 100 mil euro na faze un rejuson, un kaza. Kel kaza bu ta renda. Agora N ta faze un pergunta, bu ser, bu ta ten susesu na vida ku kel kaza? N sa ta faze nhos so pa nhos ten un reflekson. Pamodi nu ka foi inxinadu pa nu pensa ku nos kabesa. Anu nu ten ki pensa djuntu ku kel otu algen ki sa pensa. Pamodi un algen dja faze mi na merkadu. Bu ten ki faze bu merkadu. Si un algen dja faze kaza na Kabu Verdi, bu ten ki faze bu kaza na Kabu Verdi. Si algen dja poi un karu na Kabu Verdi, bu ten ki poi karu na Kabu Verdi. Si algen dja kunpra un apartamentu, bu ten ki kunpra un apartamentu. Si algen dja manda un barku, bu ten ki manda un barku. Gentis, nhos obi, kel-li ka ta funsiona. Ami é ka bo, bo é ka mi. U ki é mais inpurtanti na un pesoa é família, é nos fidju, nos mudjer, nos maridu. É dentru di nos kaza. É muitu inpurtanti. Si ami, ami N sta ku 53 anu ka, ami N ten ki pensa na nha fidju. Nha fidju ka ten ki pensa na kaza na Kabu Verdi. Kel é so pa nhos odja un mentalidadi. Ami nha fidju, konse N poi nha fidju pensa na na eransa na Kabu Verdi? Na modi? Kel é ki menti ki nu tene, ki mentalidadi. Kel é pa nhos odja so un noson ki nu tene. Agora, si bu tene un hotel na Kabu Verdi ki ta jere-u montanha di dinheru ki stranjeru ta bai, ah, muitu bon. Si bu tene un fábrika ki ta jere-u montanha di dinheru, muitu bon. Si bu tene un ristoranti ki ta jere-u montanha di dinheru na Sal ô na Bovista ô na undi ki ta da dinheru, muitu bon. Ami N ka sa ta fla pa ka ten di da di produzi. Kaza, faze un kaza é ka investimentu. Ten un txon é ka investimentu. É ka investimentu nau, porque kel-li ka nun investimentu. Investimentu é produson di dinheru. Abo si bu ka, abo, abo si, abo ku un simenti mangi na mon, bu ka pô-l na txon, bu tene mangi? Ya, bu tene simenti mangi, bu tene mangi dentru di simenti na bu mon. Bu invisti na mangi? Nau. Bu planta mangi? Nau. Bu kodji mangi? Nau. Bu rega mangi? Nau. Bu kume mangi? Nau. Abo bu tene simenti, ma bo na kel simenti so un floresta di mangi. É sin ki nos nu debe pensa na nos vida. N ka sa fala nhos spesifikamenti di kaza, ma N sa fala en termus di vida. Nu tene prublema gravi ku nos. I na Facebook, gosi li é un mumentu di géra, é un mumentu di kanpanha, é un mumentu. Djenti, ami N faze, el, N faze dos pilon di kanpanha ki valeu a pena. Ganhadu, ganhadu i ganhadu, ben ganhadu. Kes dos kanpanha ki nu faze, N tinha un propózitu di kel kanpanha ser ganhadu i ganhadu propi, i ganhadu ku maioria absolutu. Nhos tene sentidu? N fika super satisfeitu. Ma ago N odja nha vida ago, kuzê ki N ganha? N fika kontenti, N fika alegri, kuzê ki N ganha? N ka sa kobra ningen. Na kel un anu i tal, kuazi dos anu di kanpanha, ta trabadja, xa-m poi, un anu i tal, kuazi dos anu di kanpanha, ta faze-l. Nhos sabe kantu ténpu ki N poi na es kanpanha? Nhos sabe kantu ténpu ki N roba nha vida, nha vida, pa kanpanha? Nhos sabe kantu dinheru ki N roba na nha vida pa ntrega kanpanha? Ami N invisti na kanpanha. Ami N invisti dinheru ki ka ten, é dinheru ki ka ten tadju. N dexa di trabadja artizanatu, N dexa di ba show, N dexa di pensa, di projeta, di, di imajina nhas, pô, mi é un artizon. N tra tudu nha ténpu, 100, ka 100 nau, 2000 pur sentu, sima N ta kustuma ta flaba na live. Gentis, gosi li N ta para, N ta faze un analisi, N ta fika kontenti, N ka, N ka pirdi kes dos kanpanha. Ma N pirdi kuzê ku N pirdi go? Nha projeson di nha vida. N pirdi projeson di nha vida, purki foi muitu tenpu ki ninhun kabuverdianu ka konsigi poi tenpu ki N poi na kel kanpanhas ki N faze. Sô pa nhos ten un noson. I gósi li N sa ta faze uns riflekson. Nhos atxa ki alguns partidu ka sta kontakta-m? Son un monti pulítiku ki sta kontakta-m, ta manda-m mensajen pa algen, un monti. Gentis, é un monti di algen krê pa N sta di se ladu. Ten algen ki fla, Alex, ami N ta toma disizon a partir. É un monti, é un, gentis, é algen ki fla-m, Alex, ami N ta kridita na bo, na kal di es ki N ta vota? Gentis, N fika go ku un prubléma na mon. ki N ten más di ka se kantu 1000 algen ta spera pa N opina, pa N pa es odja ku klareza purki nha kanpanha ki N sa fazeba, nha kanpanha ki N sa fazeba é poi lus na lánpida di povu, pa kel ki é midjór pa povu. Ma ago N ta fla-u, kel ki é midjór pa mi go éra kal? I tudu algen fika satisfeitu, tudu algen fika kontenti, muitu bon. Ma pur isu ki N sa ta fla-u, ami N ka pode, nu ka pode faze susésu di nha vida na susésu di algen. É kel-li ki, é kel-li ki é rezumidu mais otomatikamenti. Ami nha susésu é ka, é ka susésu di ninhun pulítiku. Mi N ten nha própi vizon, N ten nha própi akredita, N ten nha própius interesi ku nha vida, N ten nhas própius lutas, N ten nhas própi pensar, N ten porque ami é ka propriedadi di ningen. I ami tanbe N ka kre pa ningen ser nha propriedadi. Sugundu, N fla mi N ta poi lus. Poi lus é ka propriedadi. Lus é si bu kre. Si bu kre, si bu kre bu ta seta lus, si bu ka kre bu ka ta seta lus. É bu prubléma. Opinion bu ten, bu ten bu liberdadi di bu faze skolha ki bu kre. Ma so ki ami N ta traze lus, si bu kre odja na lus bu odja, si bu ka kre odja bu poi óklus skuru bu ba bu kaminhu. Pur isu ki N sta fla nhos, es luta li É ka jogo friki fraki nau. Vida é ka friki fraki nau. Vida é ka loteria nau. Vida é ka jogo matraquilho nau, gente. É tem consequência. É tem consequência. Tudo coisa que nu ta faze na nos vida tem um consequência. É tem um resultado. Si nu poi mangi, é mangi ki nu ten ki ba kume. Nunka N ka ta simia un simenti di mangi pa N ba kume banana. Nton, é sin ki ki N tive ta ripara na nha vida. Será ki N poba mangi pa N kume mangi? Da banana? Kel é un perguntas ki N ta faze. Nton, na nos vida, nunka nu inxinadu, na désdi mininu, pa nu pensa ku nos própi kabésa. Senpri nu ta gritadu, Obi, bo ka ta obi, bo é so ta kre kre. Nen si bu kre ba papia ku bu mai, nen si bu kre ba papia ku bu pai, nen si bu kre ba papia ku bu profesor, es é ka meste sabe, es é más grandi ki bo, es sabe más di ki bo, es sabe tudu. Abo ka ten liberdadi. Abo tudu kel-li ta afeta-nu au longu di muitu ténpu. Pur isu ki nu ten un país tudu trapadjadu kabésa baxu. Nu ta atxa tribunal ka ta funsiona, nu ta atxa prizidenti ka ta funsiona, nu ta atxa ministru ka ta funsiona, nu ta atxa partidus ka ta funsiona, nu ta atxa veriadoris ka ta funsiona, nu ta atxa prizidenti di kama ka ta funsiona, nu ta atxa diputadu ka ta funsiona, nu ta atxa povu ka ta funsiona, nu ta atxa agrikultor ka ta funsiona, nu ta atxa rabidianti ka ta funsiona, nu ta atxa doutor ka ta funsiona, nu ta atxa pulisia ka ta funsiona, nu ta atxa un enpreza di aviason ka ta funsiona, nu ta atxa enpreza di barku ka ta funsiona, nu ta atxa mar ka ta funsiona ki é un rikeza ka ta funsiona, nu tene sol ka ta funsiona, nu ten, ker dizer. Ker dizer, nu nu sa vive riba moda ventu, nu sa kore tras di ventu. I ami dja N odja futuru gravi. Ma ami N ka sa ta ben, N ka sa ta ben traze ningen pa bu ka akredita na kel ki bu ta akredita. Akredita na kel ki bu kre akredita. Ami N odja futuru ta ben, i e ka futuru bunitu. Purki ami dja N tra-l konkluzon, dja N odja-l. Gentis, dja N mestra na faze live. N faze dos kanpanha, N ganha. I gosi li, na kel kanpanha ki N faze, gosi ten otu prusesu, ka sin? Ke sta na el, muitu bon. N ta dizeja tudu algen susesu, ma N kre fla nhos un koza muitu inpurtanti. N sta faze-u pergunta, kuze ku bu ganha? Kuze ki N ganha? Kuzê? Kuzê ki nu ganha? Nu ta fika, nu ta fika ta poi nos vida na vida di partidu ô di algen ô di un sonhu, un imajinason mo ki N sta detadu na kama ta sunha. Kabu Verdi dja ten 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia. Kuzê ki Kabu Verdi toma? Kuzê, na kuzê ki Kabu Verdi transforma? Na un dizastri, na un dizusperu. Más di ka sabe kanta algen el. Na kel kanpanha ki N faze, N fladu N teve seksu ku nha mai, N viola nha mai, N mata nha mai, so koizas gravi, ah. Pa mi é drogadu, ami é kel-li, ami é ladron. Gentis, el li, pamodi N ta matadu, N amiasadu matadu, N lebadu tribunal, N fazedu tudu kuza. Na fin, N fla sin, é kel-li ki N tive en tróka. N tive en tróka un kanpanha di dizusperu. Algen fla, So ben Kabu Verdi es mata-u, so ben Kabu Verdi nu da-u pankada, so ben Kabu Verdi nu leba-u tribunal, so ben Kabu Verdi nu leba-u kadia. Gentis, nhos sa ta imajina, tudu algen ta ba Kabu Verdi. I algen ta trosa, ta ri, ki staba djuntu ku mi, ta sisti nhas live, ta apoia kes kanpanha ki N faze, kontenti, filis, tudu dia ta konpartilha live, ta faze tudu kuze. Gosi, kuze ki ta fazedu? Si kre Alex ba kadia, moda Amadeu. Si kre Alex matadu, si kre Alex dadu pankada, si kre kel. Ker dizer, N sa ta fala-u di, di povu, di mundu. É un povu perdidu, é un povu xeiu di maldison, é un povu mau. Ka ten lus, ka ten agua, ka ten bar, ka ten avion, ka ten nada, ka ten ningen, ka ten nada, nada ka ten. Kabu Verdi nada ka sta. É un país ki sta dizusperadu. É, po, Eli, ami N ka sa ta odja, N ka sa ta odja nun arkitetura di Kabu Verdi. Pur isu ki N sa, ki N afasta, pamodi N intrega kel ki ningen ka ntrega pa ningen na Kabu Verdi. Kel ki N intrega ka intregadu inda na povu di Kabu Verdi. Pamodi N faze un kanpanha sen ser di partidu. N intrega 24 óra ô 48 óra tudu dia, dôs, três live dja. É ténpu ki nha mudjer briga ku mi ti nu da prubléma pamodi nha trabadju txoma-m atenson, nha fidju txoma-m atenson. Fla, Alex, abo sa ta liga kel-la más di ki mi. Nha trabadju fla-m, abo bu sa ta faze vídiu déntu di trabadju. Kel otu la nha kaza, nha mudjer fla-m, abo bu ta ben bu ta txiga bu ta xinta bu ta faze sô vídiu, sô vídiu, bu sa faze sô vídiu, bu ka sa da-m atenson. Nton, kel-li é pa nhos tene noson. Mi N ka sta kulpa ningen, nau. N ka sta kulpa ningen, nau. Agora, u ki N kre fla nhos inpurtanti, si nu ka muda nos vida, ningen ka sa ba muda-nu nos vida. Ningen ka ten puder di muda-nu nos vida. Si kre N da-u dinheru, si kre N da-u txon, si kre N da-u trabadju, si kre N da-u puzison, N ka ta muda-u bu vida. Pamodi vida é indipendenti di matéria. É ka pamodi dja-u da-m, pur izénplu, 50 mil kontu, ô dja-u da-m txon, ô dja-u da-m avion, dja-u da-m barku, vida dja muda. Nau, nau. Nhas prublémas N ta mante u mésmu, ki é karáteris di difeitus. Un algen ladron, é ka ta dexa di ser ladron di un dia pa kel otu. É kuazi inposível. Un algen mintirozu, é ka ta ser mintirozu di un dia pa kel otu, nau. Un algen bandidu, é ka ta ser bandidu di un dia pa kel otu, nau. Gentis, ten koizas ki ki é esensia di vida. É ka ta muda. É pur isu ki N ta fla-u, óra ki óra ki N kre, mi N sa ta djobe, N sa ta djobe nha pas, nha trankuilidadi, pamodi N perde, N perde nhas pas, nhas trankuilidadi. Nhos sabe kantu algen di MPD ki ataka-m? Nhos sabe? Nhos ten noson? E abo go? Bo go ki é PAICV, kantu algen ki atakau? Ningen. Ningen ka ta atakau, pamodi abo i ka ningen. Abo i sukundidu. Abo i tras di nha live, abo i tras di nha vos, ami é vos di povu. Mi N ta papia pa bo, mi N ta odja pa bo, mi N ta studa pa bo, N ta analiza pa bo, N ta da rostu pa bo, N ta faze tudu pa bo. Pa koitadu tanbe di Kabu Verdi. Ka so pa PAICV, ma N sa fla pa kes algen ki sa sufri. N da rostu pa kes algen ki ka ta papia. N faze kel-li. Eli, eli. Nton, nhos obi un koza li, muitu inpurtanti. Muitu inpurtanti. Ka ten ninhun trabadju fetu sen alisersi. Alisersi, alisersi di un kaza é un bazi ki ta sustenta kaza. Alisersi é más di ki kaza, é más di ki prédiu. Pamodi si alisersi ka sta dretu, kel prédiu ta ronba. Alisersi di un kaza, bu ka ta odja-l. Bu pode muda paredi, bu pode muda janéla, pórta, bu faze divizon déntu di kaza, bu faze kuzê ki bu ten di faze. Má na, na alisersi bu ka ta muda. Sô bu muda alisersi, kaza ronba. Pamodi bu ten ki ronba kaza pa bu muda alisersi. Nton é kel-li ki N sta ta fla nhos. É ka fásil, jenti. É ka fásil, é ka fásil sta na un kaminhada, un kaminhu ki é un kaminhu ki bu sa ta kridita, ki bu sa ta pensa, ki bu sa ta sunha ku un povu, un povu, nos tudu nu sta perdidu. Mo ki alvês N ta pergunta, N ta fla sin, Ami nunka N imajinaba ki Kabu Verdi ta entraba na kel mumentu li asin. Gosi li algen, é ka, é ka so na pulítika, é en tudu sentidu, nha jenti. É géra ku konpanheru, é algen ta ben traze, é, é Kabu Verdi ku Giné, é múzika pa li, é da ku kadera, é konpo kabelu, é mostra bazon. É, jentis, un lokura konplétu. N ta pergunta na undi ki, ma mi kel-li nunka N sabia. Nton, N ka sta li pa N pa N forsa ningen, nau. Mi N sta ta faze nha dizabafu di nha pesoa. N sta faze nha dizabafu. N ka sta li ta pensa na vida di ningen. N sta pensa na mi. Ok? Kel-li ki N sta ta fla nhos. É muitu inpurtanti Alex kumesa ta pensa na Alex. Pamodi si N ka pensa na Alex, pensa na Alex, N ka ten ki pensa na algen nau, N ta pensa na Alex. Sima povu sa ta pensa na se kabesa. Povu ka kre so festa, povu ka kre so sabura, povu ka kre so bazofaria, povu ka kre so kel-li. Tudu algen ka kre so kel-li. Tudu algen ka sa djobe ten se puzison, tudu algen ka sa djobe ten se trabadju, tudu algen ka sa djobe ten se ka, tudu algen ka sa djobe ten. Kada algen ta bai di se manera, ka si? Agora, bu ta, ami, Gentis, nhos sabe ki nunka N foi kondikoradu? Nhos sabe kel-li? Nunka N foi kondikoradu. Má N ka meste. N ka meste más. Pa ningen ka ben odja la i pa ben pensa na kondikorason. Nunka N foi kondikoradu. Bandidu ta foi kondikoradu, ladron ta foi kondikoradu, koruptu ta foi kondikoradu, violador ta ser kondikoradu, trafikanti ta ser kondikoradu, drogadu ta ser kondikoradu, gateru ta ser kondikoradu. Puteru ta ser kondikorason. Ami N ka ta ntende. Nhos ntende? N ta odja, N ta fla, uau, kel-li ki mundu, kel-li ki povu ki nu sta vive na el. N ba Fransa, N ba da dos formason. N ba Fransa tres bes na 45 dia. N ba da un formason riba di nha kustu. N ka tive un apoiu di un sentavu di dinheru di ninhun kabuverdianu. N ka sta ta fla-u nen di enbaixada nen di konsuladu. N ba dentu di Fransa ku lista di. Nhos imajina un povu! N tinha un lista di 40 algen, kada un des ta pagaba xe kantu, 200 euro pa un, kua, dois semana di formason. 200 euro, kuazi dois semana di formason, ka nu tinha ispozison. 200 euro kada es. Na kel 40 algen, kuazi 40 algen, i e ta kustaba kustu di avion, e ta kusta kustu di kumida, e ta kusta kustu di otel, e ta kusta kustus, i inda mi ki leba nhas faramenta, mi ki intxi, bon, mi, eli, xa-m fla nhos un kuza li, ami N ta kridita kre más di ki tudu kabuverdianu, ka ten un kabuverdianu ki ta rinka más, na kel 3 bes ki N bai foi más di 10 mil euro. Ka ten un kabuverdianu, nha konta dixi, ka ten un kabuverdianu ki ta fitxa korajen, nen kantor, nen múziku, ningen! Pamodi tudu ta pagadu pa bai, ami N paga pa N bai. I kantu N txiga ku kel 40 algen, fika so 15 ô 16 algen pamodi kriolu ka ten palavra. Kriolu ka ten palavra. Kriolu é un povu mentirozu. Pior, pior koisa ki ten bu akredita na kriolu. É geral. Pior koisa ki ten bu akredita na kriolu. Kriolu ka ten palavra. Kriolu é mentirozu. Kriolu é ta fla-u sin é nau, é ta fla-u nau é sin, é ta debe-u, é ta briga ku bo. Kriolu, bu ta, bu ta konta-l un koisa, bus prubléma, é ta konta otu algen. Kriolu ta vive moda ki nu sta tudu trapadjadu. Modi ki nos é inimigu di konpanheru? Modi ki nos é un povu diferenti? Palestina ku Israel na manera di konfiansa. Sen konfiansa. Algen sen konfiansa. Bu ta ten txeu koizas ku ta kre dizabafa ku el, bu ka ta pode dizabafa pamodi kriolu ka ten konfiansa. N ta prifiri papia ku merkanu di ki N papia ku un kriolu. Nhos ta nhos ta ntende? Nton, tudu koizas ki bu ta faze ku amor pa bu país, modi ki es ta seka-u? Es ta toma-u el. Si inda bu ka xinti-l, bu ta ben xinti-l. Si bu ta, si bo bu sa ta trabadja pa amor a país, akredita ki sen sa fla-u. Bu ta entra konkluzon. Pamodi nu ka sta preparadu pa mudansa. Pamodi mudansa sta na kada un di nos. Mudansa ka sta na grupu nen na partidu, nau. Mudansa ka sta na, é ka un algen ki ta muda, nau. Ningen ka ta ben muda-m. É mi ki ten ki muda nha pesoa. Nton, pur isu, gentis, N ka krê faze vídiu más longu. É sô un xamada di atenson ki sima N sa ta repara, sima N sa ta repara, i, i nos susésu i nos insusésu sta na nos mon. É primiditadu. É sima óra ku ta fla sin, N sa ta ben faze simentera, óra ku poi midju na txon, bu sa ta odja, óra ku poi midju na txon na un simentera, bu sa ta odja pé di midju ku spiga di midju, sen nase spiga di midju ku pé di midju, kel dia ku poi simenti na txon. As vezes, ti antis di bu poi simenti na txon, bu tene bu simenti tudu preparadu, bu ta fla sin, manhan N ten simentera, abo bu sabe kuzê ku sa ta panha, bu sa panha midju. Anos. Na insusésu tanbê é mésma koza. Si nu ka sa ta faze un trabadju kondignu, ku klareza, ku transparénsia, ku amor, ku atenson, ku rispeitu, ku onestidadi, si nu ka sa ta uza kes prinsípius, prinsípiu ta signifika bu ka pode muda-l, ku kes prinsípius, rezultadu é negativu. Si nu ta vive sen prinsípiu, el ten ki ten prubléma. Si nu ta uza prinsípiu, el ta ten un rezultadu midjór. Nton, tudu koiza ki nu poi, nu ta kodje. Nada nu ka ta poi pa nu ka kodje. Sima N sta fla, ten ténpu di plantar, ten ténpu di kolher. É kel ki nu planta, é kel ki nu ta kodje. Ka si? Ami N kodje, N sa kodje kel ki N planta. N akredita ti dimás, N faze ti dimás, N da ti dimás, N luta ti dimás, N tra nha ténpu ti dimás, N tra nha tilifóni ti dimás, N tra. Tudu algen ta xinta ta ben odja-m, N ta ten 4 milhon di algen, N ta ten kel-li, N ta ten kel otu, N ta ten kel otu. Géra, N ba, N mandadu tribunal. Algen fla el ta sai di Holanda el ta ben mata-m, N pega N blokia. Algen fla N viola nha mai, N pega N blokia. Algen fla N N ten seksu ku nha mai, N paga ma. Algen fla N mata nha pai. Tudu kel-li, N N sufri atakis ki atakis gravi. I N tivi kar na Mérka ti inda ta anda nha tras. Nha sabe kel-li? Nha sabe ki nha óras ki N ta fla nhos, djentis ka ta kridita. Kar ta ta sigi-m. N ta ba Boston, kar ta sigi-m. N ta ba Brockton, kar ta sigi-m através di nha tilifóni. N meti nha kabésa na un situason ki foi muitu bon pamodi spriénsia ki N ganha. Má N ka ta dizeja-u es spriénsia li. Purki na tilifóni es ten sistéma di sigi-u. Es ta sabe lokalizason di bo na undi bu sta. Si éra na Kabu Verdi dja es mataba mi. Nha sa ta obi mo ki N poi nha vida na nha kabesa. Si ami N staba na Kabu Verdi dja es mataba mi. Nhos tene sentidu? Nton, gentis, é un koiza ki N rouba ténpu di nha família, N rouba ténpu di nha susésu, N rouba ténpu di nha vida, N rouba ténpu di ténpu ki Deus da-m ki é pa mi. N ntrega-l na mon di povu di Kabu Verdi. Na fin, nu odja mo ki kau fika. Kau fika tudu trapadjadu. N fla, será ki valeu a pena? Kau fika tudu trapadjadu. Nhos koi kau da konplika. Gosi N ka sa fazi live, nhos koi mo ki ataki sa ta ben. Nhos ka sa ta mo ki koisa sa ta bira. Koisa sa ben bira inda pior, pamodi N ten informason. Gentis, koisa sa ben bira pior. Mi N sa garanti nhos, koisa sa ben bira pior. Ataki inda ka ben nau, sta pa ben. Bomba sta pa ben. Pamodi N ta dizeja ki tudu algen ta ten susesu i ta ten kuidadu ku bu vida pa ka kontise nada di mal, pamodi N ka kre pa ninhun mal kontise ku ningen. Mas dispos nhos ta tra konkluzon, purki nu sa ta konstrui un kaza riba di areia, en ves di nu konstrui-l riba di rotxa. Es é riba di areia. Óras ki ten, óras ki nu ten nos fidju, nu ten ki ten komunikason ku el. Nu ten ki da-l amor, nu ten ki da-l konfiansa, nu ten ki trata-l. Si nha kaza ka sta ben tratadu, evidenti ki sosiedadi ta sta, si sosiedadi sta distrui nha kaza, evidenti ki sosiedadi é prejuizu. Purki é sosiedadi, sosiedadi ta dipende di família, di kaza. Si nu ten un família na Kabu Verdi, nhos repara li, Eli, nhos repara li, nhos ta odja. Mais di 60 pur sentu di kriansas di Kabu Verdi ta kria sen prizensa di pai. É normal na un sosiedadi? Nhos responde-m. Mais di 90 pur sentu di joven ta sta metedu na álkua, álkua é droga, i dro, i droga, i paródia, i prostituison, i seksu. É normal? Mais di 90 pur sentu di jovens sta sta tudu na dizenpregu. É normal? Ah. Gente, é um coisa muito importante que nu tem que para para nu reflete. Se dentro de bu casa bu ka tene, bu ka tene estabilidade, se dentro de bu casa bu ka tene amor, se dentro de bu casa bu ka tene honestidade, bu ka tene verdade, Modi go ki na sosiedadi go bu ta tene go sosiedadi ta da onestidadi? Ha? Nhos responde-m. Modi ki kes jovens ki sta na gang, modi ki kes minina ki sta entra tudu na prostituison, modi, gentis? Preokupason é gravi. É gravi. É ka, é ka, li é ka partidu, é ka pulítiku. Nu tene prublema familiar, prublema sosial. Família é ka responsabilidadi di guvernu. Família é ka responsabilidadi di igreja. Família é ka responsabilidadi di tribunal. Família é ka responsabilidadi di, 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 di parlamentu. É ka kel-li. Ora ki família sta distruturadu, nu ten un prubléma gravi. Purki kel família ka tene alisersi, e ka tene amor, e ka tene union, E ka tene atenson ki bu ka pode sta na rua 9 ora, 10 ora noti pa bu sa ta ku un tilifoni, bu tene un 10 kontu na mon na txeu zona bu ka ta sai. Algen ta durmi sedu. Lus ka ten, agua ka ten, prublema. Dinheru ta rabentadu di tudu manera. Ah? Algen ta móre pamodi ka ten evakuason, ka ten transporti marítimu, ka ten transporti avion, ka ten prubléma, manipulason. Dja nhos odja ki situason ten. I kes algen ki sta la di riba tudu sa djobe mata konpanheru pa e kal des ki sa fika. I un géra konplétu. Ago, família mo sa fika? Mo ki família sa fika? Mo ki kriansa sa fika? Kriansa ka ten un rifeison? Kriansa ka ten un suguru di ba ospital? A kriansa ka ten proteson di menor, ka ta funsiona. Mininu ta violadu, mininu 11 anu ku fidju, mininu 14 anus ku fidju, mininu 15 anus ku fidju, 2, 3 fidju. Mininus 16, 17 anu tudu metedu kabesa na álkua, na droga. Gang kontra konpanheru. Amor ka sa ta ten, kazamentu sa ta reduzi, divorsiu sa ta aumenta, separason sa aumenta. Djentis, ami N fala nhos di faktus, ami N ka sta li ta sunha nau, ami N sa fala nhos di faktus. Un enpreza di TACV ki era mi N trabadja na el, nu tinha 9 avion. Gósi li, nhos oi mó ki enpreza sta. Nu tinha más di 80 pilotu. Gósi nhos bai mó ki enpreza sta. Nu tinha más di 40 pas i bagajeru. Nhos oi kantu ki sta. Nu tinha asistenti di bordu más di 200. Nhos oi kantu ki sta. Nhos sa ta odja prubléma ki N sta fla-u di famílias ki tinha un ganha-pon, ki tinha un vensimentu. N ka sta fla-u na kes ki é koitadu. Nhos odja mo ki país bai. País bai di un situason kritiku. Na undi ki prublema sta? La na familia dentru di kaza. Pamodi pulitikus tudu ta kume, ta bibi, ta viaja, ten vida boa. Pulitikus di Kabu Verdi, txeu, maiorias di pulitikus di Kabu Verdi ta sai tudu milionáriu, ta sai rikasu ki digu. Maiorias di pulitikus é ta txas ku enpreza, bu ta txas ku vida boa. Ben stadu na vida. Família ben stadu, prédiu, tudu. Koitadu, kada vez mas un kaza para todos. 15 anu ki Zé Maria, Zé Maria faze-l, el ten kuazi 20 anu fetu. Tinda sa kaza para todos fitxadu. Kel-li ta faze sentidu. En plenu sékulu 21 ka ten agu. Djentis, ami N nase N atxa prubléma di agua. N ta móre, Kabu Verdi ta fika ku prubléma di agu, ku mar, ban di agu. Pamodi? É pur isu ki N ta fla nhos, jenti, situason di un país é krítiku kuandu déntu di kaza di família ka ten agu, ka ten kumida, ka ten trabadju, ka ten suguru, ka ten futuru. É família ki é prubléma. Prubléma é ka partidu. É ka partidu, é ka pulítiku, nau. Pamodi partidu é pa ba goberna, partidu é pa konkorda. Ago família go ki sta dentu kaza ki kel di 19, 20 anu tudu na algu kes más pikinoti mo ta ben. Nhos responde-m, nhos ba kadia, nhos ba vizita kadia, nhos é mo kadia sta, nhos ba ospital, nhos é mo ki ospital sta. Nhos ba odja. Agrikultor bira ma poku, piskador bira ma poku, tudu kuza ki nu tinha ki é nos bazi, bazi isensial di Kabu Verdi, tudu reduzi. Enpa fitxadu, tudu koza, bendedu avion, faze, djentis, tudu ki é di Kabu Verdi ki nu tinha nos alisersi, ki é pa gosi di pa nu staba, pur izenplu, kes agrikultor ki nu tinha na pasadu, gosi é pa nu tinha un teknolojia avansadu di agrikultura, un merkadu du futuru. Gosi ku agrikultor nen pa transporta un produtu rabidanti pa ba kunpra-l pa transporta di mai pa praia ka ta konsigi ô di praia pa mai. Kel-li ki soluson. Nu kai na real. Ago tudu instituison na Kabu Verdi é ku roubu dentru del. Bu ta ba tronka ker dukumentu, bu ten ki da pa baxu di mesa. Bu ta ba un kalker lugar, bu ta oia funsionáriu ta vive na malandrisi. Pamodi, djentis, é intoksikason. Ami N ka sta li pa N kulpa ningen. Advogadu ladron. Abo, bai, djentis, ka ta da nen pa ben papia txeu kuza pa, pa, pa ka fika mal, pamodi pa más prubléma ki N ranja na nha kabésa. Pa tudu prubléma ki N poi, mi ki fika ku nha prubléma. Povu, nhos tudu sta trankuilu da Silva. Deus ta djuda nhos, ma Deus sta na séu, Deus ta odja ki N faze-l tudu pa amor. Deus sta na séu ta odja ma N faze tudu pa amor. Tudu kuza ki N papia, N papia-l ku onestidadi, é sai di kurason, é ka manipulason. Pamodi nhas vida é ka manipuladu. Pur isu ki N lebadu tribunal. Pur is ki N ta amiasadu di morti. Pur is ki N ta kobadu na nha mai, na nha pai, N ta kobadu na família. Ti família dexa di papia ku mi. É tristi. Nos povu, é li, povu Kabu Verdi ka tene kura. N sa fala povu, povu ka tene kura. Fazedu manifestason di agua, bai 20 algen. Fazedu manifestason na São Vicente, pamodi di kel koiza di pa omeneja kes kor algen ki more ka txiga nen ka txiga nen 100 algen podu palku podu tudu kuza podu imaji podu ningen di São Vicente ka bai ma si era mandinga ki staba la kau staba ban rua staba ban di algen si era festival musika ki tinha tudu ki staba ban di algen ai es li na na São Vicente dentu di mizeria ningen ka ba pa onra fazedu un onra a kes algen ki bai ki móre. É un povu ki ka krê nada. Gentis é povu ki ka krê nada. É povu, povu di Kabu Verdi ka krê nada. Pamodi é un povu ki é móre, ki perde speransa. É un povu ki ka sa kridita. É un povu ki ka tene projetu. Abo, ami N ka pode, un povu ka pode ten projetu na menti di algen. Bu ten ki ten projetu na di bo. Kada algen ku se projetu. É sin un país ta dezenvolve. Un país ka ta dezenvolve so pa un ladu. É ka si ki ta funsiona. Un país ten ki dezenvolve paralelu. Ker dizer, sal di Boavista sa ban di prostituison. Sa gravi. Alku, droga, prostituison, dodu propi. Ami N vive na sal. N sabe kuzê ki é sal. Mi N uza na sal, N sabe kuzê ki é dentu sal. Nha sabe, N ba na Boavista tanbe, N sabe kuzê ki é, ma N ten dos mes na Boavista. Djentis, é un situason loku. Kel é país ki sta, ki dinheru ta sirkula di dia, di noti, di madrugada, tudu óra. Nhos imajina go la Mai, la na Brava, nhos imajina go la São Nicolau, nhos imajina. É triste. Djentis, N ka kria nen fazeba live, ma es roba-m nha ténpu. Es roba-m nha ténpu, ka vale a pena N ben papia tudu kes kuzas li. Ka tinha nen nisisidadi. N ben fazeba live. Ma N ta dexa, N ta dizeja nhos tudu muita forsa, muita koraji, purki kel país la ki nu tene, N ka ten nada di faze, N ka ten nada di fla, N ka sta li pa N dizinkoraja ningen, mas ami N fala verdadi. A verdade nos libertará. Si bu ka kre aseta verdadi, é bu prubléma. Sô Deus i Jizus ki pode salva-nu. N ka sa ta odja ningen, N ka sa odja ningen ki sa ben salva-nu, nau. Ki ta salva-nu é Deus i Jizus. Pa mi, na kel-la ki N ta kridita. Agora, si abo bu ta kridita na otu, na otu Deus ô na otu kuza, kel-la é bu prubléma. Nos povu prisiza di Deus i di Jizus di verdadi, di amor, di onestidadi. Purki povu sta perdidu. Txau txau kada un di nhos N ta dizeja nhos un ótimu sábadu Thank you N ba kontinua nha trabadju Thank you Txau txau Deus ku nos Txau.